dam hna maw? Thong hnih 25 zing ni 13 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. GTRO Idol pakhatnak laksawng ah sing 100 a si lai i pahnihnak laksawng ah sing 50 a si lai. Chinram Thantlang khuapi laknak ding caah online in tlang a au i pa dothlennak caah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Global Thantlang Relief Organization GTRO nih ram le miphun caah tiin a ra laimi September 27 thawk in hlasak zuamnak GTRO Idol tuan timhmi ah pakhatnak laksawng sing 100 a si lai tiah Global Thantlang Relief Organization nih September ni 12 ah phungning tein an thanh. GTRO Idol ah hin khua pakhat ah minung pakhat cio tal nan i telnak lai zaangfah kan in nawl ko hna. Hlasak zuamnak ah winner a ngah cangmi tu cu cohlan an si lai lo. Pumpak in hi zuamnak ah tel a duhmi nih tel ve khawh a si lai i minung pakhat ah dollar 500 pek hmasa a hau lai. Hlasak aa zuam kho lo dingmi khua hna zong nih minung pakhat ca hi cu nan rak liam ve nak lai zong kan in nawl fawn hna. Judge a kan ṭuanpiaktu ding hna zong hi kan miphun nih minthang kan i ngeihmi hna chungin Reverend Thomas Ṭial Uk, Pu Phi Cung Lian Thawng, Pi Thla Dim le Hlimtu Thang an si lai tiah GTRO nih cun an langhter. Cu pinah GTRO Idol zuamnak cu September 27 in thawk a si lai i khuakip in aa zuam dingmi hna nih mi cazin zong pek khawh a si cang. Top 5 ah i zuam dingmi hlathar zong tuah a si cang. Pakhatnak laksawng ah sing 100, pahnihnak ah sing 50 le pathumnak ah sing 20 a si lai i roca le laksawng fatete zong aa tel lai. GTRO Idol nih aa timhmi cu Thantlang peng chungah hin zeitluk in dah hlasak thiam an tam ti hngalhnak, khuakhat le khuakhat i pehtlaihnak ṭha a um khawh nakhnga le CDF Thantlang hriamnam humhimnak thilri zalhnak caah ṭhathnemnak chuak seh ti hi a si, tiah Global Thantlang Relief Organization nih an thanhmi ah. Mindat khuapi ah pa pakhat namin sawh a tong. A sawhtu hi voi tam ngai sualnak tuahmi a si. Chinram Mindat khuapi Bawa tisang ah kum 32 hrawng a simi pa pakhat cu Ngaithang kum 37 nih September ni 11 ah khan nam in voithum tiang a sawh tiah tualchung mi nih September ni 12 ah an chim. Ka naupa hi zeiruangah atu bantuk hin nam in a sawh ti kan hngal lo. Voihnihnak a si cang. Atu hi cu a hngawng thahri a cat i a nunnak caah thinphang ngai a si. Ngaithang hi miram fir le thahnawnnak a tuah lengmangmi a si caah Mindat peng ukhruaitu phu nih fakpi in dantatnak an pek a herh tiah nam in sawh a tongmi chungkhar nih an chim. A liamcia kum zeimawzat ah khan thilsual a tuahtu Ngaithang hi ṭuanvo ngeitu phu nih an rak tlaih bal cang i an rak hren ko nain 2023 May thla i fak ngai in ruahpi a sur i thli a hran lio ah khan a rak zaam kho. Atu 2025 September ni 12 tiang ah thilsual a tuah lengmangtu Ngaithang hi an tlai kho rih lo tiah The Mindat Post nih a langhter. Mizoram ah Chinmi pakhat le tualchungmi pakhat sinin rithaisii an tlaih. India ram Mizoram ramkulh Champhai pengkomh le Aizawl pengkomh kar ah September ni 11 ah khan Chinmi pakhat le Mizoram tualchungmi pakhat sinin rupi 5,000 lengman rithaisii bingrang an tlaih tiah theih a si. Champhai in Aizawl lei ah a kalmi motor pakhat cu September ni 11 zan suimilam 8:50 tluk ah khan Champhai pengkomh palik nih chekhlatnak an tuah i Chinmi pakhat sinin gram 155 a ritmi rupi 46,500 man rithaisii bingrang an tlaih. Rithaisii pawl he an tlaihmi cu Chinram, Hualngo ram hmunram, Khuamawi khuami Lalremtluanga kum 24 a si tiah Mizoram thawngzamhnak nih September ni 12 ah an langhter. Cu bantuk ṭhiam in mah mawṭaw aa cit vemi Lunglei pengkomh tualchungmi Lalmuansanga fapa Lalruatfela kum 34 zong ṭuanvo ngeitu hna nih an lunghrinh caah chekhlatnak an tuah i gram 24 a ritmi rupi 72,000 man rithaisii bingrang he an tlaih ve. Rithaisii pawl he an tlaihmi hna pahnih cu dantatnak pek ding in Champhai pengkomh palik nih an hren hna tiah theih si. Mizoram ramkulh chung i rithaisii luhpi kong ah hin Myanmar rammi tam ngai an i tel. A luancia September nili zong ah rithaisii ruang i an tlaihmi Chinpa pakhat cu a zaam i September ni 9 khan India Myanmar ramri i a ummi tipi ah a ruak in an char tiah theih si. Bangladesh ngatlai pawl nih AA ralkap pahnih an thah hna i an hriamnam an zampi. Bangladesh ram ngatlai pawl nih humhimnak a latu Rakhine ralkap AA chungtel pahnih an thah hna i Bangladesh ram lei ah an hriamnam pawl zong an zampi kong ULA nih September ni 11 zan ah thawng an thanh. Rakhine ramkulh chungah Bangladesh ram ngatlai pawl cu tilawng 80 hrawng he an lut i a thlithup in nga an tlaih. Cu chungah ramri a hngaktu AA ralkap pawl nih tilawng panga cu an tlaih i phungning tein dantatnak pek dingah September ni 10 zan suimilam 7 tluk ah khan tiva kam ah an kalpi hna tiah theih a si. Tilawng panga chungah cun ngatlai bantukin aa umtermi misual hriamtlai phu nih an i citmi tilawng pakhat aa tel i humhimnak a latu AA ralkap pahnih cu an thah hna. Cu pinah an hriamnam pawl zong an lak i Bangladesh ram chungah an zaam. Nga tlaitu pawl nih hin September ni 10 chun suimilam 1 hrawngah khan Rakhine ramkulh Rateitang peng chung i a ummi Kawṭankauh khua in nitlaklei hmunram chungah a thlithup in nga an tlaih caah humhimnak a latu AA ralkap pawl nih an tlaih hna hi a si tiah Rakhine ralkap ULA AA nih an thanhmi ah an langhter. Mizoram, Guwahati, Delhi, Kolkata tlanglawng cit man le an kal dingmi ni caan an fehter cang. Mizoram khualipi khuapi Aizawl pengkomh Sairang in Sairang Guwahati le Sairang Delhi tiang tlanglawng cit man le tlanglawng a kal ding ni le caan cu railway nih an fehter cang nain atu i ca kan ṭial tiang ahhin Sairang Kolkata lei tu cu website ah phungning tein an langhter rih lo tiah Mizoram thawngzamhnak nih September ni 12 ah an thanh. Sairang Guwahati le Guwahati Sairang cu nifatin a chuak lai i Kolkata Sairang le Sairang Kolkata tu cu zarhkhat ah nithum lawng a chuak lai. Cun Delhi Sairang le Sairang Delhi hi zarhkhat ah voikhat lawng a chuak lai tiah railway nih an langhter. Sairang Guwahati tiang tlanglawng cit man cu sleeper ah rupee 300, AC3 tier ah rupee 800 le AC2 tier ah rupee 1130 a si lai. Suimilam 13 le cheu chung a rau lai tiah theih a si. Cu pinah Sairang Delhi hi suimilam 42 minute 20 chung a rau lai. Tlanglawng cit man cu AC pathum tier ah rupee 3625 a si lai i AC pahnih tier le first AC man tu cu dikthlir in theih a si rih lo. Cun Sairang Kolkata hi suimilam 31 chung a rau lai i aa cit man dikthlir in theih a si rih lo tiah Mizoram thawngzamhnak nih cun an langhter chih. Ralkap thuam aa hrukmi hna nih pa pakhat a bu in an tlaihhremnak video file cu Taluk nih tangka pek in lemcang an tuahtermi hna a si. A luancia 2025 September a zarhkhatnak ah online social media a lar ngaimi ralkap thuam aa hrukmi hna nih pa pakhat a bu in an tlaihhremnak video file cu Taluk ram chung i a ummi online ah mihlen in tangka kawltu pawl nih lemcang an ṭuantermi hna a si kong Shwepyme News Agency nih hlathlainak an tuah hmasa hnu ah September ni 12 ah an fehter. Cu video file ahcun SSPC ralkap kuttang Pyitusi pawl thuam aa hrukmi minung pakhat zong aa tel i a dang pawl cu guerrilla thuam an i hruk. Hi video file hi Tuluk ram chung i a ummi Online ah mihlen in tangka kawltu pawl nih an thlahmi a si. Myanmar rammi an hlan hna i lemcang an ṭuanter hna. A bik in Tuluk ram chung i a ummi hna nih i zumh hna seh ti an duh ruangah a si. Lungman sung an fir ruang, mi an hlen hna i lungman sung pawl an lak ruangah an hremmi hna bantuk in lemcang an ṭuantermi hna a si. Hi bantuk lemcang hi voikhat an ṭuan ah Tuluk tangka yuan 200 in 250 kar an hmuh tiin kan theih. Cun hi bantuk video pawl cu lungman sung hmuh a har zia thei hna seh tiin WeChat ti bantuk online ah an thlah i cu hnu ah anmah nih lungman sung pawl an zuar. Lemcang a ṭuanmi pawl hi Myanmar ram i tlangcungmi deuh an si hna. Pyitusit thuam lawng an hmang lo. Tuan deuh ahcun dohthlennak hriamtlai phu hna thuam zong an hman i an meithal pawl cu a lem an si hna. Mi nih i zum hna seh, zoh duh hna seh ti an duh i Myanmar ram chungah a cangmi bantuk video file an tuah. Cun Tuluk rammi pawl cu online in lungman sung an zuarh hna. Video file zong hi ṭha tein kan zoh tikah an tlaihhrem taktak lo, lemcang sawh a si timi hmuh khawh a si tiah Shwepime News Agency nih cun fehter in a chim. Hi bantuk lemcang cu Tuluk Myanmar ramri, Tuluk ram leikap i a ummi Shweli lei ah an tuahter hna i Tuluk ram lei i a ummi hna nih cun mah bantuk video file hi WeChat online ah an hmu lengmang. Hi bantuk video file ruangah hin Myanmar ram chung i a ummi SSPC ralkap pawl a dirkamhtu hna le dohthlennak hriamtlai phu a dirkamhtu media cheukhat nih anmah lei an si tiin sual an i phawt lengmang tiah theih si. Haincicun peng ah tangsarih kai liomi nu ngakchia pakhat tlaihhrem a tong. Ayeyarwady ramṭhen Haincicun peng Ciakang khua ah tangsarih a kai liomi ngakchia nu pakhat cu a luancia September ni 9 ah khan tlaihhrem a tong i a tlaihhremtu pa a zaam caah an tlaih kho rih lo kong tualchung mi nih September ni 12 ah an chim. A tlaihhremtu pa hi Ciakang khuami ṭhiam a si i Aung Thap Pai Min Teng cu kum 28 a si. A tlaihhremmi ngakchia nu cu kum 11 a si i tangsarih a kai liomi a si. Tlaihhremtu pa nih cun ngakchia nu i a nu rian a ṭuan kar ah Zichain khua i a ummi Pachuchai rili na hmu bal lo ahcun kan kalpi lai tiin a hlen. Cu hnu ah ramlak ah a kalpi i a tlaihhrem. Cu pinah lung in cumh a timh kong ngakchia nu nih a chim tiah Ciakang khuami nih an chim. Ngakchia nu a tlaihhremtu Aung Thep Pai Min Ting Caw i a nu le pa hi SSPC ralkap kuttang fimcawnnak ah rian a ṭuanmi non-CDM an si. An fapa cu a zaam caah chungkhar lei nih Nainci khuapi i a ummi SSPC ralkap pawl sinah report an tuah ko nain an tlai kho lo tiah theih si. A luancia September ni 8 zongah khan Ayeyarwady ramṭhen Ingme peng chungah pumtlamtling lomi nu pakhat cu hringtu a pa nih a tlaihhrem i fa a pawi. A pawimi a fa cu hringtu a pa nih a thahter caah sangmi hna nih an report i an tlaih tiah theih si. Bamaw khuapi 235 Battalion le 514 Battalion sakhan SSPC nih an lak ṭhan kong KIA nih an fehter. Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu hna nih thlaruk chung an humhak cangmi Kachin ramkulh Bamaw khuapi i a ummi Khalaya 236 Battalion le number 514 Kuankham Motor Battalion sakhan cu SSPC ralkap pawl nih cunglei kahdohnak fak ngai in an tuah i ralkap thazaang tampi in an luhhnawh ruangah hnu an piltak chung kong KIA nih September ni 12 ah an fehter. Khalaya 236 Battalion le number 514 Kuankham Motor Battalion sakhan cu SSPC ralkap pawl nih an lak khawh ṭhan. A tang hmunhma pawl tu cu cuhlan ning a si ko rih. Cuka lei ah cun kahdohnak fak ngai i zing zong ah kahdohnak tlawmpal a um ko rih. Kaphnih kar kahdohnak ah hin SSPC ralkap lei in a thimi le hliamtuarmi an tam ngai tiah KIO KIA in chimnak nawlngeitu Colonel Nobu nih a chim. Bawmaw khuapi vanlawng bual le Battalion sakhan pali cu cunglei le drone in kahdohnak kan tuah i hmun sarih in kan luhhnawh hna caah kan lak khawh ṭhan, tiah SSPC ralkap nih September ni 11 zan ah an thanh ve. Kachin ramkulh ah a pahnihnak khualipi a simi Bawmaw khuapi lak kahdohnak cu a liamcia 2024 December nili in KIA le ṭangṭi phun hna nih an kalpi i Khuapi chung hmunhma tam deuh cu KIA le ṭangṭi phu nih an humhak khawh cang. Pehzulh in kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. Myeik-Thawei lampi kahdohnak ah SSPC pali an thi. SSPC nih tualchungmi 20 leng an tlaih hna. Tanetari ramṭhen Myeik-Thawei lampi in Hnu a pilmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih bomb puahhnawh in an kah hna i SSPC ralkap pali an thih kong Thawei pengkomh Pakapha nih September ni 12 ah an thanh. September ni 7 zinglei suimilam 8 le cheu tluk ah Methawei lampi cung number 8 hmun i umhmun a khuarmi SSPC ralkap thazaang 100 leng cu an kir lei ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih bomb puahhnawh in an kah hna. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap pali an thi i hliamhma a tuarmi zong an tam ngai tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak a dih hnu ah SSPC ralkap pawl nih Tincung khua le Yantang khua an luhhnawh i Yantang khua ah umnak inn 30 leng le Tincung khua ah umnak inn pariat an khangh. Cu pinah tualchung mi 20 leng an tlaih hna i an kalpi hna tiah Thawei pengkomh Pakapha nih an thanhmi ah an langhter chih. Codo peng sianginn ah SSPC nih bomb an thlak i siangngakchia hna tel in minung 22 nunnak a liam. Rakhine ramkulh Codo peng Tayatapin khua i a ummi Maya Pankhin private sianginn ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i siangngakchia hna tel in tualchung mi 22 an nunnak a liam kong Rakhine thonglaknak hrampi nih an chim. September ni 12 zinglei suimilam pakhat tluk ah SSPC ralkap nih Tayatapin khua i a ummi Paya Pankhin private sianginn ah raltuknak vanlawng in pau 500 bomb an thlak i siangngakchia hna tel in minung 18 hmakhat te ah an nunnak an liam. Cun minung 20 leng nih hliamhma an tuar i cu chungah minung pali cu an hliamhma tuar kho ti loin an nunnak a liam. Minung 20 leng hliamhma tuarmi hna lakah hin a hliamhma fak ngaimi zong an um caah nunnak liammi min cazin hi a karh khomi a si. SSPC ralkap nih sualnak a ngei lomi ngakchia hna cungah atu bantuk in thahnawnnak an tuahmi hi cu ngaihchia ngai a si tiah Rakhine thonglaknak hrampi Western News nih a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Rolling.